Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Damang dainang, di partangyan at taon, ujahan ni ngoluta siyan hata ni debata nagabeja mita dihita, imana tersurat di Yesaya bid 2:45, mamuka siyan ayat 20, jalamar haujungan di ayat 25. Yesaya 45 ayat 20 ro di ayat 25 tajaha margati sorin songonom madidok. Marluhu mahamu jala rapro mahamu tulabukon. Hamu alia kanaung malua sian bangso parbegu. Dangadong di boto nasida akana mangusuk kau bahe gana-gana nasida. Jala akana marsoba tu debata naso tarbahen paluahon. Dopako kamu maau asa martua hamu nasa ujung ni tanoon ayau do debata jaladang adong dukon yau madok hola di bagasan Jehovah doa hati goraku dohot hagugo oku robedo tu ibana alai maila sudi akana hehe mangalo ibana. Itu sahatna horas madita salhutna damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus hobar tu hata ni debata naung tajaha odeng di patuduhom ma songo dia do tutu balga ni holong ni rohani debata tu bangso na pinilitna balga ni holong ni debata nang tuhi tape molo tapai hutihut nuaing parnguluot taon sadia ma ganup nasa naung tasak kapina saut laos sadia gudang ma naso tasak kapina saut jala ganup nasa hita molo ta bilang-bilang itu tui gudang addo naso tasak kapina saut ala ganup nasa sakap nirohat tape manang nawa tacita-citahon dang sedia dohot namasa di bagasa parngulutan saat di dia mana pinarsita nirohat tara raholas sada 2 tulu sahat tu 100 ngajagoi alai bolo nasihat Tuhani dak kabilangan tutu ganup nasa namasa di paluas masa ima namasa tu tonga-tonga ni bangsoi jolo mangai do nasida alani pabahenanna dihabuangan nasida alani pabahenanna alai di paluas debata masa si songoni asa mangat tu sido bangsui tui sido ibana marsoba tui se maibana mangalu-alu tui se maibana marpangusadean aha manalahu si peoponna nagabe ujahat di bagasa parnguluonna masa ganup ragam niakana masai jala tupama tutu ganup nasa akana masai alai saitong do di gorahod debata alai somot dia mah tarbuang bangsoi gabedo na sida mamuji-muji debata sileban
Gabe doho donasida dinalaho pasoba-soba debatana sopa mangalehok kanguluan. Debatana bangido sangap debatasi pasangapon. Patung na tinukangan ni tangan di jolma ido di soba ganup nasa bangso silebani. Hape sudia na bui tarbahen ya kapatungi. Na tinukangan ni jolmai di soba jolma sebenarnya ngebeli biate. Ngebeli biamanginang. Jadi sarupa terbalik do ganup nasa parngoluon ni jolma molo ujono kaddo ibana usariat do ibana tu ganup nasa akana adong di ibana artana sinarina maribakon tu debata. Sarupa doi. Nasinarini jolma do rupani akka arta. Nasinarini jolma na tinukangan ni tangan ni jolma do nuaeng ganup nasa narung dihita na rikot doi. Alai sotung alani i jumonoka kita tusi maribakot tu debata marpagu sadeak kita. Marpos di roha hita. Ala gudang songoni amanginang namasa di portibiora. Sampai 10 hali pepino parhuan non 1000 tahun naik cukup dope. Na adong nau kupasari-sari salilingunin na. Hape dia mana masa. Marujung ngulu maibana. Sosahat di dia ka keluargana. Sosahat di dia ka kelenga. Dada nabui lam tu majuna. Alai lam tu hancur namar bedebi. Namar hamarangi. Patu pasti songoni. Songoni nang bangsoi marbulat. Deba adong natusan. Deba adong natuson. Deba adong natu dia manibil tu habirang. Deba adong natu dia mangalakka. Dang sadar rohana sida. Ido bahet di gorahot jahuba marhite-hite panurirang jesaya. Asa bangsoi pemarningot tuise mahasadaani. Didia mahasadaani. Molo holan ganup nasa akana dirohatta, na pinikiratta, na niulani tangatta, na tabahed do saluhutna, si peopotta, manang si pangasahonotta, siga mapunguan, siga maluhutan. Ay kasongoni do masa bolodong dipunguan, arong na pajulu-juluhun. Artina saya naing do terus dijulun. Hape saping pengawal donganon, kan? Saya naing pajulu-julun istarana songoni, isirema na usitong. So imana raja parhata lay sambar miko kan, au coba ketai na. Nangarebo be. Taktik ko sa tamin na iluluan ni baisong ngay pila hodongan na mana sidang boy songoni. Ate, iray mana na usitong hape tong nedok na sala. Cara na pengasala. Ate. Laos di bahe ni mana muse ala adong paradongan na ibay di mana di pangasaho ni bana may. Bahaya si songoni. Mabay siga maganup na sa punguan, siga ganup na sa parsauran, siga ganup na sa pardonganon ala ni songoni. Jalara pengalaman ma dipungat tabira manang di dia manginang diganup na sa margata parsahutaota. Ra bolo adong si songoni natapikirin waeng boha mabay dinggan. Lo mamaragap pita. Adong nagugu, sude margugu. Ate, adong nagale, Roma na mangguguhun. Adong nahumurang, Roma na sukupi. Pasahaton ganup nasa aka, hasukupani muse. Asa rap sukup. Itu. Alain wahengon, ganup nasa natarguar na marhamarangi. Ganup nasa targuar na sabangso, ganup nasa targuar na porsea, ganup nasa targuar na jino ni debatape. Tung mas say maul. Hira na ubal ganup pengaruh ni zamanon.
daripada pengaruh ni debata di bagasa pernguluan di jolma. Lebih besar pengaruh zaman ini daripada pengaruh Allah di dalam kehidupan kita. Apa yang saya tadok? Allah yang berotoritas. Apa yang saya tadok? Allah yang berkehendak. Saya tadok debata namar huasos itu tu debata parhuaso na sumurung. Dangadong na subui tarpatu pa debata. HP bolo hita terbatas doa kasih patu paun di jolma doa akan masa di bagasa portibion alai dang tusimar pangusa dea jolmai amang inang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus boha lamlas donwa yang parsaoran manang lemohop ujung nangali-ngali kan itu kan dang las be mohok do parjulu alamar sia sangan. Olak batak ke sungai itu kan. Bah, asai tadau. Asai boto. Belum berbeda. Namo ramon. Belum berbeda. Jago-jago mah belum berbeda. Itu kan nasi buli sama sungoni kan. Asai tadai mana? Cah idia hita. Asai boto imana war parkaro sa tu dia petaho bedding petaho terus dang persoalan diawi pokok na merdumu itano nararai torin na itu gudang si bayanota gudang aka nabui patu pauta patu pahonuhum minna ale Roma siya kuria madok amanginang ala disaluhut na di bagasa kolong dohita na hinaholongan di debata beta hamuma patu paguguan jenalahu mangurupi dong atta wah terus don dang adok kepekku darong na tarbainao maul hiya tikiku aci subiuku siga si patukku itu kan hamu maju martang yang inang daku bakacakku nasarupa dewe dang nalo majah dok kan belum nasi ngabui mamajah martangyang alih tarang pola dang pola ko si songoni ahana boy tar patupahi data patupa itu si patupaun nadong dihita itu si patupaun dang naso adong mate nah alanida mang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus tada ni hasadau may marholong ni roha imana mangarahut holong ni roha ni debata makana saya didok Tuhan debata merluhu mahamu jala rap ro mahamu tulabukon hamu aliak kanaung melue siap bang super begu ikut tuibana do HP sudi marsoba ikut tuibana do HP marhasadaun jala ikut di ibana do hasadauni idulabana didok debata tasada molotung petado ibana tritunggal unak kola trina tayingot tunggal ladang tayingot ate kola trina terus romana sing kasongoni do paberengan na wah Tuhan ya laki tulu pinna wah aduh tuat tulu senna do terus kan ale lagi bawa tritunggal do trinitas do ate kola parnidata do na tri sebenarnya di batas ada do jala sada do debata di ganup na sahatana sada do debata di ganup na saholongna sada manian ganup na sahuriana sada makana hina holonganna dipangido tu bangsoi asa marluhut sada luhut na sida marsoba tu debata jalaha musa di uduk nai dia 20 unang beadong nia nama buah kau patupa kanakanan saya dibuan, saya diulahon, ilujahon, patupa, si sobahon na. Aku tukangi ma patung basarok sobah-sobahku. Coba kita berpikir. Hita ro namanok papatung. Ate, si sobahon tamay. Dang songoni, debataro namanok pahita, debataro si sobahon. Maulo hita manok papatung, patung ima marsobah tu hita. Itu sa sitonga. Sotong salah hita di siyate. Ale kurang si songoni solma. Nah, dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus marbuah-buah mahamu jala roju monok martup-tup sama hamu tungise manaung patubege honi sian narobi manang mamarita hossa da audo jahoba jala dangadong debata dukonyau debata na bonar jala silehot tua dangadong debata dukonyau
Jadi bolo holan ibana di bata. Holat tu ibana do marpangusat deang. Ibana do na mangalih kanguluan. Ibana do na mangalih katuaon. Pasu-pasui. Dalan di debata patu pahon ganup nasahatuaon. Amang inang bulu makate pasu-pasu. Unang saya pikir ulan arta parjulu. Betul salah do hitesi, terlilu do hitesi. Pasu-pasu ya, buara terpasu-pasu. Sorong beda bui hubain. Sorong bepekku. Tang terpasu-pasu au na rodo ari burai tuani do ro au ninna. Bahaya di. Tang si songoni na pinang idu di debata. Di pasu-pasu hita saluhut dang adong naso di pasu-pasu. Jala mertua hitania saluhut na alani pasu-pasu nai. Unang gabi marlea. Songon namora na gijang roha. Na mga lului lea do himane sinang penamora. Ate. Jadi berengo jol mana sangap ate dah ala sinadongan na. Alai ala hajonokan na tu debatado ala dihanguluhon ibana do pasu-pasu na siya debata ido na mertua. Ido na marsangap. Laos si songonido na pinangido ni debata di ganup na sahurianai merluba patutoruhon diri. Merluba patutoruhon roha. Ate. Laos di bagasa minggu ta minggu paralialian. Paralialio dohot EKK HAM na adong di Jerman. Ate. 5 minggu tari mingguon Laos di sita patu patong ibadah bersama sarupa ibadah tadoh nasida na adong di Jerman. Paralialiot ta salilingon ra molo bahagian kecil na met na do pakorhon na te ahamalabana umar donga do halak Jermani ahamalabana umar donga do si A ahamalabana umar donga do si B suku-suku na manginang dang songo di biate ate dang jama B diri tamata sukun ahamalabana hudongani si A ahamalabana di si B hudongani si B ahamalabana hudongani si C boy do gabi pasu-pasu itu ibana inama dang jama B ahana ibain di mana tuau dang jama B ay naman obbakan-akanan do si songoni ate naman obbakan-akanan hapi dang sadar ibana do mabain ima ale naman obba de bata di pasu-pasu ibana mertua ibana na di donganan na pe mertua na di donganan na pe tar pasu-pasu ibana merlas di roha do dongan na merlas ni roha itu damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na baru-baruon di BGHami songod dakwah ni dongatta na di Nahdlatul Ulama di Jawa Timur kebetulan natin ahama di dok nasido asa marak ganup nasaka barita tarengok tupar porangan ni Israel doho Palestina iwo to hamu dolania hamar porangin na tangalani agama memang sitong may ale mau lihat sian nasida mabarita honi ate dangalani agama alani hado ala sarupa monga sarupa pinopar di si Abraham ate si Ishak songoni nang si Ismail ate jalahan na masa dilehod do tanoi tu pinopar ni si Abraham dilehod tu si Abraham dilehod tu bangsa Israel laos ido persoalan dasida jadi molotung pemarbadai di si bahasa sitong na ala namar hamarang gini ala na jonok deh dangarong namar bene dau ate itu kan mungkin na somar sipak kulingan dan komunikasi pinomak songoni belum dau ale na jonok idok mahalak bat idok halak batak ma bakko ni hau namar si jonok kad domar sioso saninna tawat tumamu si jala tatoruson lamar sioso salam tajom manian songo purang idohot pamunggana te
manang parang doho pamunggai komersioso sa doa sa tajom molosoyo susdang tajomi. Artinya di si adong nilai positif sian kedekatan, adong nilai na denggan sian ganuk na sahajonohon. Songo dia pe parasing-asingan na marasing pe padapot ta alai tapaula muse. Tapaula muse tutuhani disima hasadan, disima hasa saut ni ganup nasa kasyula orotta. Alana laos bohape. Sude ganup nasa namangulu di Portibion. Ikom manada do sugut taduan. Aide bata jahu badu si sobaon. Marlopit narotu ibana. Marlopit molosonari 1000 lopit berarti marlopit mamuse ribu-ribu lopit. Bolo merjuta nuaing merjuta-juta lopit. Bolo mar miliar nuaing Kristen di Portibion berarti mar juta-juta miliar. Pokok namar lopit mak. Napata dahon disi sudedo sugut taduan manada tutu do HP ibana do debatasi sobaun alaniaha laos bo HP hitai komula tusido laos bo HP namano paido namano tuhon tu dia hita mangalakka jala di dokdo ikom mula do tuamai atau ngamanginang na hinaholongan marlas ni roha mahita di bagasan saluhutna panobau tatu debatana sadai napasadahon akana porsea jala di bagasan holong nai mahita sada ala di bagasan holong nai dapot talas ni roha songo dia penamasa sitong malas ni rohai namar gugui huk kita jala na